Afriku Ahigure deerrinni noore la'nanni woyte Itophiyu gobba haammata buudu saada afi'rasenni albisa gobba ikkite keeshshitino. Xaa yannara albisimmase adhite suffanni afantanno. Saadatewiinni afi'nanni horora kayinni haammata buudu saada afidhu gede di''ikkino. Lowontanni badheegge keeshshitino. Korkaatuno ce'e galtinnori seeda yannara baadillicho saadate sircho amadde keeshshasenninna ogeeyyete irkonni irkisaminno looso loossukkinni keeshshansa jawiidi korkaati gede la'nannireeti. Ninkeno techoo qixxaawonkenni Sidaamu qoqqowi saadate latishshi biiro widoonni loosamanni noo looso lainohunni biirote sooreessi ledo keeshsho assinoommonna mite mite handaaru looso loosidhe galtinore hasaawinse qixxeessinoommo qixxaawo shiqinsheemmona ledonke keeshshe. Itophiyu gobba batinye saadate jiro afidhurono saadatewiinni afidhanni keeshshitino horo bikkitte ikkitinota tajubba xawissanno. Sidaamu qoqqowi saadate latishshi biiro sooreessino tini ikkito lowo yannara halaale ikkite keeshshitinota coyi'ranno. Saadate jiro handaari kalqete deerri jawa rakkino lopho aana leellanno handaaraati. Lawishshu gede gobbanke gede yineemmo woyte gobbanke deerri saadate kiiro gobbanke kalqete ontikki deerraati amaddaahu. Afrikuwa dangeemmo woyte umikki deerraati amaddaahu. Kuni yaa saadate kiironni yaate. Horonsi'rayiwa dangeemmo woyte ado buuro horonsi'nayi hee'noommo gara dangeemmo woyte baalante gobbanni badhe hadhayi no gobbaati yine adha dandiinanni. Kiirote umireeti. Alamete woy kalqete ontikkireeti. Kalqete horonsiraanchimmanke la'nayi woyte badhee hadhayi noo gobba giddo ninke umireeti yine adha dandiinanni. Kuni mayiti yinanni woyte haammata mitiimmaati leeltaahu. Ninke badhe qoltewori maati yinanni woyte umihunni saadate sirchi woyyaawa hooga qara mitiimmaati. Layinkihu saadate sagale garu amadama hooga, garu latisa hooga, garu horonsira hooga layinki mitiimmaati. Sayikkihu saadate dhibbaati. Kunni qaru sasu sasunku coyinni kaehunni saadatenni gobbanke Sidaamuno alba hige dayinoha ikkirono kalqeteno kullayiha ikkirono Afrikahono kullayiha ikkirono horonsiraanchimmanke wido dangayi wote badhee horontayi horonsidhukki heedhawo gobba giddo mittete yaa dandiinanni. Kuni konne ikke hee'reennayi gobbankera GDP saadanke 50 angaati qeechu noose. GDP gobba GDPra 50 anga qeechu noose. Sidaamu daga saada baxxanno dagaati. Jirtese, jilise, imaa'nase wolootuno saadatewiinni afi'nanni buurinna adonni addintanni biifanno. Sidaamunnihu bayiriidi budisi Fichee Cambalaallate ayyaani lowontanni biifannohuno saada lubbotenni heedheenna afi'nanni buurinna adonniiti yiniro kapho di''ikkanno. Biirote sooreessino tenne hedo dukkisanno. Sidaamu saada baxaa. Sidaamu saada nookki mine gala dibaxaa. Sidaamu keere haraa wote oo saada keereho yite oosote qaxxale saadaati keere haraahu. Sidaamu qaccete qaccete geeshsha Hawaasi iske Cirrete geeshsha saada ceeeti galeehu. Xaannara Sidaamu giddo mageeshshi saada no noonke yitaate wayinni ka'nummoro faayyo yitaate nooe. Goombillu saada la'nummoro 2.9 miiliyeene goombillu saada noonke. Kuri giddoyi sircho woyyaabbinoti 309 kume calla. Xaa geya saada sircho saadate sircho woyyeessinoyi giddoyi 309 kume ikkitanno saada sircho woyyaabbinoti. Kuni xaphoomu saadanni 15 anga callate. Kalqete deerri la'niha ikkiro Sidaamu lowo geya woyyino. Kalqete deerri Itophiyu deerri la'niha ikkiro sircho woyyaabbino saada 2 anga callate noohu. Sidaamu deerri la'niha ikkiro gini kayinni 15 angaati iillehu. Wole qoqqowubba la'niha ikkiro Sidaamu giddo noo saada sircho woyyeessate loosinke woyyaawiha ikkirono Sidaamu giddo noo saada la'neemmo woyte 2.29 miiliyeene giddoyi 309 kume saada calla sircho woyyaabbinote. Togo yaa mayyaate 15 anga callate. Tonaa mite anga calla sircho woyyeessi'noommo yaate wole widoonni mayaate lawishsha kayisummoro tonaa mite anga calla saadate sircho woyyeessi'noommo yaa lawishshu gede Yirgalamete quchumira mittu manchi mitte saani sajjiina shoole litire afi'rawo. Sajjiina shoole litire afi'rawo. Lemiina sette litire afidhaari no. Lemiina onte litire afidhaari no. Shiimu tonaa lame litire afidhaareeti. Tonaa lame litirenni kayise sajjiina shoole litire geeshsha ado afidhaari no. Saada woyyaabbewo saada sircho woyyaabbewo saadanni yaate. Wole widoonni kuriuu ayeootinino sase xibbenna lemiina onte kume saada ce'eoreeti yaate. Wole widoonni lamenna xibbe honse miiliyoone giddoyi lamenna xibbe lee miiliyoone ikkita saada ce'eori baadi saada ce'eo dagaati. Mitte saanni mitu mitte birciqqo afi'ra, mitu mitte litire afi'ra. Hala'ladunni afi'rino gotti yitiwota mitte litire callaati afi'ra dandaanno. Mitte litirenni sae afi'ra manni nooha dilawanno tenne baadi saada. Togo yineemmo wote mittu qoqqowi giddo mittu olliira mitte akkaawera heedhenni mitu manni woyyaabbino saada ceihu sajjiina shoole litire afi'ranno, mitu manni mitte litire afi'ranno yaate. Togo yaa mayyaate? Mageeshshi geeshsha daganke godda'ante saadate sircho woyyeessi'ra hoogate daganke mageeshshi geeshsha godda'ante nooro leellishanno, la'a dandiinanni. Mittu Sidaami giddo taariku xa kulanni noommoti taarike dikkitino. Sidaamu giddo xa ikke nooreeti kulanni noommohu. Mittu manchi saada saasi garu sircho woyyeessi're, garu itisi're, garu keeraanchimmasi agare mitte saane calla sajjiina shoole litire afi'ranno. Mittu manchi dubbo qole sammi allaale moichu gede sammi yine dubbo qolle agurroyita itture itte afidhure ikkite ikkituta ikkite hossu hosse minira eessi'ra manchi mitte litire afi'ra barru. Togo yaa mayyaate? Kuni manchi baadiyete ceahu sajjiina shoole litire afi'ra sajjiina shoole saa ce'e afi'raha mittu manchi mitte kifile giddo mitte saa calla ce'e sajjiina shoole litire afi'ra yaate. Togo yaa mayyaate? Sajjiina shoole saa ceante mitte saa cea woyyate yaate. Silezih xa loonsanni hee'noommo sayinse tenneeti. Mitu mitu Sidaama hala'lado saada ceatenni egennantinno annuwinna amuwi handaaru loosi aana tungoonni illachi saadate ceano looso hala'ladunni loonseemmo gede jawaachishinnonkeho yitanno. Kuni saadate loosi woynim Insisatenna asa aana la'nanni hee'noonni laooshshi duurame la''amiro dancha wuxeet abbaa gede egensiissino. Ninkeno dancha wuxeet abba yine ammanne loonsanni hee'noommo. Saadate handaari daanno tirfi lowo tirfeeti, lowo woxeeti daannohu. Ani umi'ya limdeno laoommo, manni gobbarano Itophiyu gobbaa fuleno laoommo saadate ceano. Laoommo bikki laeemmo wote saadate ceanonni wayinniha adonniha xashshooti harinsayihu. Hindeoora la'niro, Israeeleoora la'niro xashsho haranno. Kowiichi xashshimma ado duurre baambu harinsayi. Ninke gobbara baambu harinsayita agurreenna unuuna xuurroonni ado tonne balde lemuu balde la'ano lowo geeshsha qarraho. Lemisaale ani sajjiina shoole saa ado sajjiina shoole liitire xuureemmoti saada no, hakkuyi alee xuurantaatino no. Jinete potenshaalensa Hakkuyi alee shoollaa e'ara dandiitaate. Jinete potenshaalensa dixaqqa'minoommo ninke. Lemisaale xa amarateemmoti shoolu xibbi aleenni amarateemmo. Sette xibbe amarate dandeemmo ani. Sette xibbe amaratate hasiisaaehu wolere dikkino. Jinete puule nooe, jinete puule aana ledeemmore ledeemmo, gibaate haseemmoricho assella shiqishe afeemmo. Nooe lali xa iilleehu mittete jammaroomma, xa settayina shoolete geeshshi no. Xuurrayiri shoyilloote geeshshaati amuwu. Ado laeehunni Joojjo dayikki albaanni duuchu mannira loosu iddile kalaqqino tini ado. Kowiichi ado baajaajete katamaho massino yinanni. Katamaho irgote mine fa'ninohu rooru anewi adhino. Inna hatti umise dassitawo anera. Mayira mitte xa Alemitu yinanniti nooro affinoyiro dafoommana tonnu kuminni mineta karaayya'e lamalawo leetire aleenni adhitawo. Ise hundaanni looso sarratenya qaxadhiteyo. Na duuchaho atoote ikkitino tini adona dassi yaannoe mayira duuchu manni looso afi'rino daafi. Kowiichi masse hiraahu mitte doogooti, ko'iicho demmo hiraahu umisi hatto xaqqa'mawo daafi loosu lowo manni buddeena itate doogo ikkitino. Ge'ukkite xuurante iillitawo. Hakkuyi daafi baqqa tenne naggaade ooso lowo geeshsha hasi'rummo. Gudisidhe anewa daggu. Naggaade ooso yawo ado ninke xuurroommo gede callaati shiqinsheemmo mittore assineemmori nookki daafi. Inna insa xa massite characharaarira akkafaffaltawo. Inna hattoo gariiti xa Ado uyinanni hee'noommohu. Dancha gede uyitaate sajjoote geeshsha sajjiina lamete geeshsha uyitaate no. Sagale xa hatto dambete tinsiro shoyilloote geeshsha ha'raaha lawaa. Saadatewiinni woyyitinno horo afi'rate saadate sircho woyyeessa hasiissannota sooreessu konni garinni odeessino. Isi saadate sircho woyyeessineemmo mayiraati yinanni daganke affara hasiisa. Saadate sircho woyyeessineemmo mikiniyaati woyyaabbinota ado afi'rateeti. Ikkado ado afi'rateeti. Ado wo'ma sagaleeti. Mitte sircho woyyaabbino saada afi'rino manchi mitte saanni sajjiina 4 litire afi'ranno. Wolu gini kayinni lawishshu gede Lokka woradi giddo saada ce'ewo manchi 150 saada afi'rino. Xibbee saada afi'rino manchi mittu manchi xibbee saada afi'rino. Afi'ra ado kayinni sajjoo litire diwo'mitanno. Keeshshi saadanni calla. Mitu 50 litire, mitu 4 litire, 150 saadanni yaate. 150 saada ceantei, 150 saada ceantenni 10 saa ceoommero 150 saanni afi'nanni ado na hakkiinni sa'eewota adooti afi'ra dandaanno. Saadate sircho woyyeessi'neemmo mikiniyaati shiima baatto aana shiima saadanni jawa jiro jawa ado afi'rateeti. Togo yaa mayyaate? Wole widoonni saadanke daganke saada ce'o mayiraati yiniro umi qaru coyi ado afi'rateeti. Ado xaa yannara 1 litire 4.9 birri Hawaasi katami giddo. Yirgaalame galatta minge marrayi wote sajjiina 9 birre, sajjiina 7 birre, 4 birreeti. 4 birrenni 1 litire janniha ikkiro barru wona sajjiina 4 litire afi'raa manchi 1 litire 4 birre hiriro sajjiina 4 litirenni 1500 birrenna hakkuyi aliita afi'raa. Mitte saanni 1500 birre. 900 birre sagalesera allaalaasehura maaho assa agurreenna mitte saa 900 ittaa dittaa mannunka afa dandaanno. 900 birre woceteenira mittu manchi mittore assikki daafurikki 1000 birre kiisesira eessira barru baala yaate. Barru baala 1000 birre kiise eessi'ranno yaate. Sagaleseno umise dandiiteenna, allaalaaseno umise dandiiteenna, hayissono umise dandiiteenna, waano umise dandiiteenna, hikiminnaseno umise dandiite kuni baala 900 cufe mitte mitte 1000 birre kiise eessi'ra mittu manchi yaate. Xaa yannara mitte Ayisuuze qixqixe lemiina sette manna hogobbawo Ayisuuze afi'rino manchi shuferticho kaffale, reddaaticho kaffale, barra wo'me wo'ma loosi're gattasi hawarro kiise e'asita mitte 1000 diafi'ranno. Xaa yannara mitte Ayisuuze qixqixe makiina afi'rantey mitte saa woyyaabbinota afi'ra woyyate. Lawishshu gede wona kayisummo manchi baqete. Kunni kaimi daganke mageeshsha godda'antanoro afa dandiinanni. Tini hayyo mayira keeshshitu ninke anga yinanni wote shiimmadu mikiniyaati, shiimmadu korkaatubbaati. Lowo hayisso ittaa daafira allaala didandiinanni. Obbu bati'raho, obba lowa obbidhaho, maguraho. Hiissine duushshina geeshsha tenne saada? Tini saa tini amelekaakete horontayi xaa yannara tidhantanni nootano ikkituro ikkiro horontayi kaimanka sodhiyo hedooti. Saa tini ittaa ittu bikki ado uyitawo. Ado hirre hayisso hirrayi, ado hirre sagale sirrayi, ado hirre xagicho sirrayi, ado hirre allaalaase qaxarrayi. Ise umise mose dandiitinote. Madaabbara hidhante obba hidha woyyate xaa yannara. Sidaamu qoqqowi gede hala'lado saada noohu Lokka Abbaayyu woradira ikkirono woradu teessaano handaaru loosinni horaameeyye ikkitukkinni keeshshitinnotanna konnirano koru haammata baadi saada angansa amadde keeshsha ikkinnota Sidaamu qoqqowi saadate latishshi biiro sooreessi konni garinni kulinonke. Hala'lado saada noohu Sidaamu giddo Lokka Abbaayyu woradiraati. Xinaate leellishshaa garino ninke taje leellishshaa garino macarasha shiima ado afi'nannihu Lokka Abbaayyu woradiraati. Shiima ado noohu baalunku woradi giddo lawishshu gede Wonshi woradi shiima Wonshi woradi afi'nanni adonna Lokka Abbaayyu woradi giddo afi'nanni ado wote Wonshi woradi giddo afi'neemmo ado roorete. Kuni maati yiniro buuda kiidhate gobbaanni su'mu gobba adote yine ce'ne saadano dikkitino. Lokka Abbaayya rooru manni saada ceehu su'mahooti. Kunni kaehunni Lokka Abbaayya afi'neemmo adonna Bansa afi'neemmo ado iiminna uulla gade xeertidhanno. Lawishshu gede 4 na 5 agani albaanni Bansi woradinni calla Bansi katamu akkaawenni calla haa'noonni sircho woyyaabbino saadanni mittu mittu barri 900 litireeti paarke eessa keeshsho. Bansi woradi Bansi katami Ado paarke eessayti keeshshehu Daarrate woradi, Daarra Otilchu woradi, Alatta Wondi katamina Alatta Wondi woradi, Yirgaalamete kataminna Daalle woradi, Hawaasi katami na Tuula na Wondo Gennetete geeshshi woradanni callaati. Barruyi lamala kume liitire industire paarke iillinshanni hee'noommo. Baalanka worada iillinummokki yaate. Baalanka worada iillineemmoha ikkoommero Sidaamu giddo noo ado wona kayisummonte gede saada sircho woyyaabbino saadano shiimare kaffitanno. Adono lowo geya hala'ladote. Gobbate deerrinni haammatu wedellira loosu kaayyo kalaqinno gede kullanni yannitte lukkuwu ceano Sidaamu qoqqowirano hala'ladunni loonsanni afammannita biirote sooreessi kulinonke. Lukkuwate jiro xaphooma 2.9 miiliyoone nna hakkuyi alee ikkitaati lukkuwate sirchi noonke. Xaa yannara 1 miiliyoone ikkaahu woyyaawino sirchi no Sidaamu giddo. 1 miiliyoone ikkitaati woyyaawino sirchooti noonkehu. Konne diro 1.9 miiliyoone woyyaawino quuphu lukkuwa beenkeemmo iillinsheemmo yino mixo amande xa leewu agani giddo lemiina sase kume nna hakkuyi alee ikkitawo lukkuwa iillinsheeti tuqinseeti hee'noommohu. Daganke lukkuwate widoonni hala'ladu horonsi'raati hanaffehu. Tenne widoonni lowo mitiimma no yitaati dinoe. Kayinni latishshinke loosi maa lawanno yinanni wote lukkuwa xaa yannara mittu lukkichi 600 birreeti, 2,000 birre, kume birreno hirranni. Mittu quuphichi qaccenke ha'nanni wote 6 birreeti, 2 birreeti, Hawaasa hinge danganni wote 9 birreeti. Kuni mayira ikkino yiniro andeenya hasatto lexxitanni daggino. Layinkihunni hasi'raa manni itaa mannino lexxaa dayino. Sayikkihunni fillaagotenna latishshu ditaalino yaate. Togo yaa mayyaate wole widoonni loosu kaayyo handaaraati yaate. Loosu kaayyo handaara looso kalaqa dandaanno handaaraati yaate. Lawishshu gede xaa yannara wedella looso hala'ladu looso kalaqanno handaari mittu lukkuwate handaaraati. Mittu barri caacure lossate, shoolina settu barri lukkuwa quuphu lukkuwa lossate, mitootu lukkuwa umise ce'e ce'e quuphu lukkuwa ce'e quuphe dikkote shiqishate looso kalaqqaati noohu. Lawishshu gede Hawaasi katami giddo maasterse afidhinori dokiterootu mitootu looso agurte agurte tadaraajja'e xaa yannara 6 kume lukkuwa ce'e 6 kume quuphu lukkuwa ce'e quuphe calla daddalte umose dandiite heedhaari no. Wole widoonni Yirgaalamete katami giddo mittu mittu gillesewichi 3 kumi iske 6 kumi geya. Lawishshu gede Yirgaalamete katami giddo 6 kume ceo manchi no mittu 3 kume ceohu no. Ce'eori no. Lemiina sase sa'eori Hawaasi katami giddo calla quuphe ce'e manna qaxarte wedella looso kalaqqe qaxarante hakko ise itisate lukkuwa ankabaakkabate lukkuwa itisate lukkuwa alaalate calla loosu kalaqaminonsa wedellaati noohu. Gaxare hinge dangeemmo wote loosu kaayyo handaaraati lukkuwate latishshi ikke noohu. Baalunku woradira tamaarte rosse ka'entinni mangistete masira beeti giddo qaxarraawi goofanni ajayi daasi kaimi rosse dagge qaxarantukki heedhawo wedelli tadaraajja'e loosa hasidhinori loonseemmo yitaa fillaagote giddonsa noori xaana tadaraajja'e baalunku woradira mittu barri caacurri shoolino onte barra calla lossite lawishshu gede mittu caacurrichi waagi xaanara sajjiila mite birre caacurrichi callisi yaate. Wedellu xaa yannara handaaru looso jawaachishate woyyino looso loossanni afantannota Hawaasi quchumi Tuulate sinu quchumi giddo lukkuwu ceano looso loosate tantanantino Hoppi loosu maamari massagaanchi kulinonke. Ka'noommohu haranse kulate geeshshira umonkenna uminke heeshshono ikko ninke ledo rossino woxxaate uminsa heeshsho woyyeessitawo doogo ninke la'e ka'ateno layinki meeshshitira ደግሞ mangistete biirora qaxaramme looso loonsammonkunni uminke heeshsho xiimbummoro qarruno ikko faffono xaaddunkero xaaddeyonke faffo loosinke aana ronsayi ha'nummoro yannanke uminke loosi aana gundummoro yaanno alaama konneeti amande ka'noommo. Hee'noommo deerri kayinni umo hananfummo woyitinni roore xa giddinke lowo hagiirri wo'mehu garaati noohu. Hakkuno mayinni kaehu haaro looso hanafatto wote kuni wo'maawonso diwo'maawo ikkawo dikkawo yitaati wodanikki giddo heedhaahe. Hattee kayinni xiibbe e'eenna wo'me leellaahe woyte lowo hagiirre hagiidhatto. Hedoottoonnino aleenni loosattora kakkayisaahe gari noona. Hawaasi lukkuwate ceano mereershi wo'munni wo'ma Sidaamu mootimma angara higasi handaaru looso lowota jawaachishanno yine agarrannita biirote sooreessi odeessinonke. Hawaasi dooro irbaata maikel woyim Hawaasi lukkuwate ceatto mereersha yinannihu kunni albaanni Taaboori sinu quchumira giddo afama lukkuwate mereersha xaannara eerpoortete qooxeessira massineeti minnoyihu. Kuni mereershaho maikelete yineemmota ikkiina wo'ma faabirika faabirika 14 hektaare aana noo faabirikaati. Lukkuwa batisaa 14 hektaare aana noo faabirikaati. Konne faabirika wo'ma sarraatanyunku ledo mittee 12 kume lukkuwa ledo mitteenni Sidaama tarakkabeehu. Xaannara kunni albaanni Debuubi kililenna wolewayinniti caacurre shiqinsheemmohu lukkuwano shiqinsheemmohu xaannara sircho woyyaabbiyooti Hawaasi lukkuwu mereershi ninke angaati noohu 12 kume lukkuwaati noonketi 12 kume lukkuwanni mitto barra 10 kuminna hakkuyi woroonni ikkawo quupheeti afi'nannihu. Hakkoye quuphe mittenge calla sajjoo kume lukkuwa mitto barra darsiisate maashine noonke. Sajjoo kume darsiisa dandiineemmo. Xaana konni Sidaamu qoqqowi Hawaasi lukkuwu mereershita quuphe qaltaa 12 kume lukkuwa no. Xaanara 22 kume quuphe darsiisate maashinete giddooti eessine hee'noommo. Kunni kaimi kunni albaanni mitu wedellu kalaqqa xa'mitaa xa'mo lukkuwa ceamanni haammata qirrita shiqishaahu mite caacurri waagi barra bala lexxanno yitaate. Saamintete kiironni caacurri waagi lexxanna qarrammoommo yitaate mitte. Layinkihunni lukkuwate waagi umisi lexxaahu. Quuphu lukkuwa waagi lexxaahu. Sayikkihunni lukkuwatenna caacurru sagale waagi lexxaahu. Shoolki deerri caacurreho 4 kittibaateti uyinannihu kittibaatu waagi lexxaahu. Kunni kayinni kunni albaanni ninke qoqqowira lukkuwa iillishshaati mangistaawe ikkitewo gille toqaameeti. Barra baala waaga leddanna qarrameeti sa'noommo. Xaannara lukkuwa uminke angaati noohu, caacurru uminke angaati noohu, darsiinseemmori ninkeeti, waaga wossanneemmori ninkeeti. Barra baala waaga waagu qayyaranno deeraho, waagu lexxarino deeraho. Waaga mittenge wossannoehu, mittenge wossannoe waaginni hirrayihu. Kunni alba wedellu kayisati, lukkuwa ceamanni kayisati barra baala waagu lexxanno yitawo koffeenyi xaate deera. Kunni kaehunni Sidaama lukkuwate latishshi handaari wido jawa injooti kalaqantewo. Kalqetenni Kaaliiqi mannu ooso shiima injo calla kalaqqe horonsidhanno gede injeessinori mereerinni mitte diidu ceanooti. Konni handaari loosono biiro lowo illachinni massagganni noota sooreessu aanino garinni kulinonke. Diidu latishsha laehunni diidaho yaa Sidaamaho baxxewo garinni lata dandiinanni jirooti. Lawishshaho Sidaamu giddo addi addi awawi yanna baala dara. Lawishshaho mitote gataambu dara yanna no, masinchu dara yanna no, dammichu dara yanna no. Kunni kaehunni Sidaamu giddo bununni calla bunu calla hasi'ni geeshshi malawo latisa dandiinanni, diishshotenni calla looso kalaqa dandiinanni, diishshotenni calla hee'ra dandiinanni yinanni geeshshi jirooti ninke anga nooti. Kayinni horonsi'noommo yinanni dihoronsi'noommo xaa geeshsha. Mayira hoongoommo yiniro daganke dikkote yite loossawo deerra iillisha hoogate mitiimmate. Heeshsho woyyeessate bakka itate calla bakka laashshiu afi'nire horonsi'ne hee'neemmo yinanni amelekakkete giddo fulatisse. Kunni fula hoogate kaehunni diishsho ceate injo heedheenna xaa geeshsha horonsi'noommokki jiro heedhuro diishshote. Diishsho lawishshu gede maati wocese kosho worate gobbaanni baarigaaruwano ayeehano aye gateno marte aye qaeno marte malawo haadhe abbite natsa abbite utaa yanna iillitawote mure malawo adhate. Mitte kiilogiraame malawo xaa yannara 400 birreeti. Mitte kiilogiraame gaga 400 birreeti. Xaa yannara gagano malawuno waagise taalo. Gagano woxeho, malawuno woxeho. Mittu manchi mitte bayilawe baadi kosho afi'rinohu mitte calla 9 kiilogiraamete afi'ranni no. Kunne Keeniya Topi Bar yineemmo woy shigiggir woy reekkote koshooti yineemmo xaawulu xaawulamu kuni hojjaameessu saaxine lawaahunni mitte hinge calla 12 kiilo giraameeti xaa yannara afi'nanni hee'noonni. Yannillaancho woy zemenaawe kosho saaxine lawaahunni iima daraddarra iima qolle abbinayihunni lemiina onte kiilo giraameeti xaa yannara afi'nanni hee'noonni. 12 kiilo giraame iske lemiina onte kiilo giraameeti Sidaamu giddo afi'nanni hee'noonni. Diishote yaa ninkera mennaho. Kuni latishshi lawishshu gede hiikkooti? Latayi noo xaa yannara wonsho wonshi woradi xaa yannara diishshote latishshi jawa jiro noo woradaati. Lokka Abbaayya ayirradu pirezidaantichinni massagantawo kaabinete miilla, woradu gashshaano, woradu paartete borro mini sooreeyyenna woradu saadate jiro latishshi borro mini sooreeyye baalunku noowa tayixe lewu agani sekterenke gubae assinummo yannara Arso dere diishsho ce'e heedhanno arso dere mittu manchi Lokka Abbaayyu woradira kayisinori maati? Settaa koshi aleeti diishsho noosihu marreeti la'noyihu. Mittu diri giddo gagateno malawunnino 1.9 miiliyoone aleenni afi'reemmo birreeti yee pirezidaantichaho shiqishinohu. Hakko barra pirezidaantichu ledo konne towaanyo assitara martu gaamonni calla wodhino malawo dikkote qixxeessinoha tonnu kuminni aleenni ikkino woxe hakko barra pirezidaantichuno hidhe dayino. Baalunku manni hakko hidheenna tonnu kumi birri aleenniiti hidhe dayino. Maati wocekki yineenna mittore. Xa tonne kume ninkewaanni tonne kume hidhittona woce noohe yineenna mitte saante woce fushshiroommo dino ane Maganu uyinoete wolu afaaena aguri eeti yiino. Wolu qotesi noohura mitte koshe dinosi. Isira gini kayinni settaa koshe aleeti noosi. Lawishshu gede Borrichu woradira Fulla Saldaadaho yinanni qabalera ayirradu pirezidaantichi hakko barra towaanyo asse laeeti higeehu mittu manchira mittu weeshsho mittu dinosi, shonkooru mittu noosi dino, weese kayinsa gaatate mittu noosi dino, baalanti diishsho callate. Leyawo koshe aleeti noosihu diishsho aguranna mitturi noosi dino. Mitturi weeshsho horo dinosi, badala dinosi, badala wixiraawe dinosi, weese kayisiraawe dinosi. Mitturi noosi dino. Gatesiinni noosi gudisse diishsho callate. Ooso konni maa afi'ratto yineenna ooso tamaarsiisi'reemmohu konninniiti, ani uddi'reemmohu diishshotenniiti, ooso'ya galte'ya uddidhannohu isinniiti, ani inteemmohu diishshotenniiti. Konne mine mi'noommo xaa yannara konni diri giddo xa tenne muleeti marre la'noommo. Lame agana di''ikkino la'nummonku. Haaro qorqorrooti mi'ne noohu. Tenne qorqorro la'inayita tenne diishshotenniiti hidhoommohu. Maganu anera iiminni dirre uyinoe jirooti. Mannu afinokki jiro Maganu qaali giddo maaxantino jiro ittinanni yaanno qaalina maaxantino jiro bade eenna itaa noommo. Mule noo manni gini kayinni diishsho dinosi. Mayira hoongo kuni wolu manni yinanni wote maati qarra ikkeenna hoongo yinanni wote lowo geeshsha kunni gana lowo hasiisaankeri jawuri nootaati la''a dandiinannihu. Lokka Abbayyunna Borrichu woradda giddo diidu ceano looso hala'ladunni loossannori handaaru loosinni lowo horo afidhanni noota qummeessitinnonke. Tenne Muxxicha Gorbeteno ikko woradu giddo diishshote albisaanchooti. Diishshote ceonni albisaancho. Haaru koshi kuni Keeniya Tooppaari yinannihu shoyillina lamu nooe. Xaawula murmure zamanaawete garinni loosoommo lemiina lamu koshi nooe. Baahilaawi koshi lamalu nooe. Xaano kuni yannate shigiggirete koshi Jermen Jenderete yinanni konne harancho raana hakku tonaa lewu nooe. Cafaqu kayinni dilamalu nooe. Kageeshshaati. Kageeshshinni kayinni malawu kunni afi'reemmo diru lame geeti mureemmo. Keeniya ማለት Keeniya Tooppaarinni mitte koshinni lemiina onte onte kiilo afi'reemmo. Xaano cafaqunni yawu iso wontilla kageeshsha afi'reemmo. Tee'e kayinni nuclear boxete yinanni Ingilizete qoanqiina hatteenni lemiina shoole afi'reemmo. Cafaqunni kayi ማለት konne bayilawi koshinni ontete tonnete geeshshaati afi'reemmo. Bunu nafanni xeenu hoogiyo yannara gashshaye ajaye daawo. Ise kayinni ayyere mittur qarru noosekkiha diru duucha uyitannalla afi'raye noommo. Konne afi'reemmo daafira konninni kayise onte ooso ማለት lee ooso tamaarsiisoommo. Lee ooso tamaarsiisoommote giddo onte mangistete sarraatanya assiroommo dandiisiroommo. Mittichu kayinni tayixe taqaamesi xa tayixe xa konni diri guxxayi nooe. Konni daafira heeshsho'ya konninni kae luwa shaashshala shaashsha'loommo. Dirunni birrate soorrinummoro mitte miliyoone sajjiina lee kume lee xibbe birra afi'reemmo. Albaanni Sidaamu gashshaanchi ወይም budinkera Sidaamu nugusi daye towaati yannarano lowo hagiirri macciishshamino. Looseemmohu hige diidu loosooti. Kayinni diidunni giwirinnu hayyo alba shiima shiima suxxe wossanantinota afi'reemmona itatella xaqqa'meemmo. Kayinni konne lae giwirinnu mengistenkehu daye timirte oe wote ogumma oe wote sute adhanna suntayi kosho ashaashalloha giwirinnunniha uulla loonse iimira sunte xiqime afi'nayiha hakkiino saenna indegana tenne shigigirete koshira amassallo fireemente ledo hee're qole sayisate kabbadaa ikkiha giwirinnu uyino hayyo hattee irko assire hakkuyinni liwuxe tewo geya ise afi'roommo yaate. Hakkii saena shigigireha hidhe kunni shigigirete koshinni cifeqa indegana angate loose giwirinnu aanaho ha're tamaarsiisannae cifeqa angate loose hakkii saena baalaawe suxxe kunni garinniiti xaqqa'maa noommohu. Baatto ano qole shiimate. Shiima baatto aana giwirinnu aannoha yaanno garinninna tamaarsiisino garinni harummaha ikkiro shiima baatto aana lowo mirteeti ani afi'raa noommohu. Kiilotenni gammatummaha ikkiro xa mittu koshi 10 kiilo 15 kiilo geeshsha shigigiretenni hala'ladunni afi'reemmo yee assaweemmo. Mitte hige mureemmote 10 kiilon xa diishote mirte garinni mitto limoono ikkitaana kunni garinni. Hakkii saiha ikkiro shigigirenna cefequ mitto mitto garaati yaate. Dirunni jawa malawo fushsheemmo. Shigigiretenni wona yuummo gede mittu koshi giddonni mitte muranni 15te lemoote geeshshaati hala'ladunni afi'reemmo yaate shigigirete. Cefequnnino hakkuyi garinni temasaasayete cefequ yaate. Kunni garinniiti mirte afi'reemmo. Hakkii saenna iso malawo calla dikkino mirte xa diru afi'reemmoti diishsho abaazzaeemmo. Saadate latishshi biiro widoonni loonsanni loossa mereerinni mittu qulxu'metewiinni afi'nanni horo batinsanni hayyo aana hixamanyine loosanna handaaru loosi aana bobbakkannore jawaachishanna haaro handaaru looso lifixisate hayyubba aanano illacha tunge loosa ikkitinota biirote sooreessi kulinonke. Qulxu'mete latishsha lainohunni qulxu'me lamu garinniiti xaana Sidaamu giddo latinsanni hee'noommohu. Mitte garbu giddo noo qulxu'meeti, layinkiti gate arsoaderete gate arsoadere latissawo qulxu'mete latishshaati. Umihunni garbu giddo heedhawo qulxu'mete latishsha lainohunni sasu jajjabbu garbi noonke ninkera. Umihunni mannu loosehunna kalaqamu garbi yaate. Kalaqamu garba lainohunni mittu jawiidihu Hawaasi hayiqenni roore Abbaayyu garbaati. Layinkihu Hawaasi garbaati. Sayikkihu Gidaawu giddibeeti, mannu loosewo giddibeeti. Tini sasenti garbunna giddibe qulxu'mete buichooti, loosu kaayyo buichooti. Jajjabba investimente kalaqa dandiinanni, jajjabba dureeyye kalaqa dandiinanni, jajjabba looso hooggino wedellira looso kalaqa dandiinanni handaaraati. Lawishshu gede Abbaayya kayisummohero Abbaayyu garba Sidaamu daga Abbaayyu kalaqami kayise 2012 maaro diri geeshsha Abbaayyu giddo qulxu'me horonsi'ne diegennino. Horonta aye horonsi'rawo Arba Mincete dayino manni, Wolayittu dayino manni, rosicho afi'rino manni, tenne xiqime afi'rino manni, ninke wedelli, ninke ooso, ninke manni hakko uurre la''anna ninke giddoo higge dagge motorete hogophiteeti, jalbu hogophite, makiinu hogophiteeti adhite hadhanno. Ninke wedelli kayi horonsidhukkiiti keeshshitinohu. Tennera 2012 maaro diri goofimarchu akkaaweraati lawaaehu qoqqowu pirezidaantichi Bilaatte wayi wo'me manna mininsanni fushsheenna towaanyo assaraati marinohu. Mari yannara Abbaayyu daga techo barri geeshsha Abbaayyu kalaqami barri hanafe techo barri geeshsha ninke illenke la'anna wolu itanni no. Ninke qaenkera noo jiro ninke wedelli horonsira dandaanna woleho xaqqa'manni no. Tenne jiro ninke horonsi'nummorona tenne jirora qoqqowu mangiste injo kalaqqonke ogeeyye hasiissuro ogeeyyete irko assinonke, ogimmate irkono kaa'linonke. Wole hasiisaari hee'riro qoqqowu injo kalaqeenna wedellinke looso afi'raa gede ninkeno oosonke oosonke horonsidhanna oosonke widoo horaameeyye ikkineemmo gede injo kalaqonke yiteeti daga kayissinohu. Kunni kaimi qoqqowu pirezidaantichi sai diro bejette beenki wote and konne looso mittetine amadde konne looso mittetine loosseeti yee assignmente uyinonke. Kunni kaimi Lokka Abbaayyu woradira sai diro wedella addaraajja'ne qajeelsha uyine 110 wedella timirte guddinore Qajeelshine tegibaarehano tiyoorehano hayiqete aana jalba amandayi gara, jalba horonsi'nayi gara, marawe amandayi gara, marawe tungayi gara, marawetenni asa fushshinayi gara baalaati qajeelsha uyinoommohu. Qajeelshunni qaxxale jalba, marawe, wole mine, sheede, uduunne wodhinayiha, asa qixxeessinayiha minu cimmireeti Lokka Abbaayyu woradira minnoommohu. Wedella qajeelshine loosu giddora eessinoommohu. Kunni kainohunni xaa yannara Lokka Abbayyunni ninke wedelli fushshitawo qulxu'mete maala Addis Ababu katamaati hogombayihu. Sayikki sayikki barra mitto mitto makiinaati Abbayyunni qulxu'mete maala hogowamanni no. Ninkewayiinni horonsi'ne saeenna, ninke aqimenni saeenna wedellaho looso kalaqe Addis Ababu katamaati. Addis Ababu katamiino sae ekispoorteeti. Abbaayyu hayiqe qulxu'me hadhayi no. Kunni xibbenna tonnu widira looso kalanqo yinummote la'noommori mitiimma jawate. Maati yinanni wote looso misha, looso maraxa, mittu mitte woce nookkiha mitte woce nookkiha mulla hayiqete giddonni gamba assine haa'ne woxe hirranni aasa fushshe horonsira ninke mannira bexaam jawa fatanaati ikkite leeltanni no. Silezi xaa yannara Abbaayyu garba agibaabete Sidaamu wedelli horonsidhanni noo yitaate nooeti. Hakkii sa'ino jirooti noonketi. Konne dirono wedella haaro fille haaro qajeelshine loosu giddora eessate loonsanni hee'noommotaati xawisa baxeemmohu.